Alléluia. J'ai un message formidable pour vous. I taṣebḥit-a sɛiɣ yiwen n lexbar ifazen. C'est le meilleur des messages. D ulac lexbar ifazen i yifen wagi. C'est le message de la parole de Dieu. Axaṭer lexbar-agi-nni d awal n Sidi Ṛebbi. Vous savez, il est pour tous les hommes, quels qu'ils soient. Lexbar yettunefk-d i yimdanen merra, anda bɣun llan, akken bɣun llan. Dieu m'a appris à prêcher sa parole simplement devant quiconque. Sidi Ṛebbi iselmed-iyi amek ara beccreɣ awal-is, ad hedreɣ ɣef wawal-is zdat n yimdanen merra akken bɣun llan. Et sa parole produit toujours un fruit merveilleux dans la vie des gens. Awal-is dayman yettmuddu-d, ixelleq-d, yettak-d lfakya ifazen di tudert n warraw-is n yimdanen. Il y a quelques années, j'étais invité dans un grand hôtel à Paris, un des plus grands hôtels de Paris, à parler à des hommes d'affaires. Kra n iseggasen ɣer deffir, ttwanecdeɣ-d, ttwaɛerḍeɣ-d i wakken ad ruḥeɣ ad beccreɣ lexbar n lxir, dɣa lliɣ deg yiwen usensu neɣ l'hôtel meqqren yettwassnen di Paris. Et quand je me suis trouvé dans cette salle, c'était un repas même, hein. Tous ces gens-là étaient très bien habillés. On voyait que c'était des gens qui étaient des patrons, des directeurs. Mi d-ufiɣ iman-iw deg tqaɛet-nni, anda lmakla tfaz i yettwaheggan, llan dinna yergazen i yelsan llebsa ifazen, akken banen mechuren, mucaɛen, ttwassnen. J'ai commencé à dire, mais Seigneur, qu'est-ce que je vais dire à ces gens ? Dɣa bdiɣ nniɣ-as, a Sidi Ṛebbi, d acu ara sen-iniɣ nekkini i yimdanen-agi? J'ai commencé même à paniquer. Dɣa bdiɣ ttergigiɣ zdaxel-iw. Mais le Seigneur m'a dit, prêche l'évangile simplement. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yi-d, beccer kan lexbar n lxir s sshala. Ne complique pas les choses. Ur ssiwɛir ara lumuṛ. Et j'ai prêché l'évangile simplement. Dɣa s sshala kan akkagi beccreɣ lexbar n lxir. Et voilà que ces hommes avec des responsabilités importantes, hein, Dɣa irgazen-agi-nni llan sɛan lmes'uliyat meqqren. Plusieurs sont venus donner leur vie à Jésus. Aṭas i d-iruḥen dɣa mudden tudert-nsen i Yasuɛ. Alléluia. Quelques semaines après, Kra n ledwar mbeɛd, j'étais en République du Bénin. Lliɣ di tmurt-agi-nni n Lbinin. J'avais tenu une grande campagne d'évangélisation dans la capitale, à Cotonou. Dɣa di Cotonou, dinna xedmeɣ yiwen unejmuɛ d ameqqran anda beccreɣ lexbar n lxir. Dieu avait fait des grandes choses. Sidi Ṛebbi yexdem aṭas n leḥwayeǧ ifazen. Et voilà, le dernier jour, avant de reprendre l'avion pour la France, les frères et sœurs m'ont dit, on t'amène visiter un village lacustre, un village sur l'eau. Atah wass aneggaru i deg ara d-uɣaleɣ, uqbel ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ l'avion. Atmaten d tiyessetmatin dinna nnan-aɣ-d ad k-nawi ɣer temdint, ɣer tɣennawt, i wakken ad d-terzuḍ akka, ad twaliḍ tamdint. C'est quelque chose d'unique au monde, hein. Toutes des maisons construites sur l'eau et des gens qui vivent là que sur l'eau. D ayen yessewhamen, dinna deg yiwet n temnaḍt akkenni, aṭas n yixxamen i yettwabnan ɣef waman. D ayen ifazen nezzeh, d ayen yessewhamen. Et au moment donné, on est arrivé, notre bateau s'est arrêté sur une petite île. Dɣa deg yiwet n teswiɛt akkenni, nella deg sufella yiwet n teflukt, neɣ yiwet n tbaburt akkagi, taswiɛt kan akka, tababurt-nni teḥbes sur une île, devant une île. Zdat n yiwet n tegzirt. Sur l'île, ouais. Et il y avait là des hommes et des femmes qui vivaient sur cette île, mais alors vraiment, on peut dire d'une façon primitive, quoi. Llan dinna yergazen d tlawin i yettidiren deg tegzirt-agi-nni, am akkenni deg ussan imezwura maḍi maḍi asmi d-tettwaxleq ddunit. Ils étaient pratiquement pas habillés, enfin, juste ce qu'il faut pour cacher le principal, quoi. Zemreɣ ad d-iniɣ llan meḥsub akkagi, tettawasar kan akka i ṣerren ciṭuḥ iman-nsen. Et ils vivaient là dans des huttes, hein, Ttɛicin dinna deg iɛecciwen. Au milieu de quelques animaux qui se promenaient. Di tlemmast akken kra iɣersiwen. Il y avait là, je sais pas, 200, 300 personnes, hein. Yella azal n 200 neɣ 300 n yimdanen akka i yettɛicin dinna. Et tout d'un coup, j'ai eu vraiment beaucoup d'amour pour ces gens-là. Taswiɛt kan akkenni, ḥnineɣ-d ɣer lǧiha-nsen. Et j'ai dit à la personne qui nous conduisait, est-ce qu'on peut trouver un traducteur pour traduire du français dans leur dialecte ? Dɣa nniɣ-as i win akken i yi-d-yewwin, nniɣ-as ma yella yiwen umsterǧem d ayen i izemren ad isterǧem si trumit ɣer tutlayt-nsen. Et on a trouvé là un jeune qui comprenait le français, qui pouvait traduire, hein. Dɣa nufa-d yiwen n ilemẓi i ifehmen tarumit, tafransist, i wakken ad isterǧem. Et là, en plein air, sans micro, sans rien, j'ai commencé à prêcher le même évangile que j'avais prêché dans ce grand hôtel à Paris. Dinna, di berra akka, mebla amikru, mebla akka ttawilat-agi, beccreɣ lexbar n lxir, am akken i t-beccreɣ di tqaɛet-nni, zdat n yergazen-nni akk yettwassnen. Et voilà que là, c'était plus des hommes d'affaires qui s'avançaient pour donner leur vie à Jésus, mais des gens vraiment tout simples, tout simples dans la simplicité, qui recevaient Jésus dans leur cœur. Atah, mačči am akka am tqaɛet-nni deg usensu, deg l'hôtel, d irgazen yettwassnen, i yelsan llebsa ifazen i d-iqerrben i wakken ad mudden tudert-nsen, lameɛna d imdanen kan akka menwala n tegzirt-nni i d-iqerrben i wakken ad mudden tudert-nsen i Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Le message qui change les vies, c'est l'évangile. Lexbar i yettbeddilen tudert d awal n Sidi Ṛebbi. Il est fait absolument pour tous les hommes. Yettunefk-d i yimdanen merra. Et c'est pour ça que vraiment dans mon cœur, je vais aller prêcher l'évangile partout, les portes s'ouvrent. Degmi sɛiɣ leḥrara-nni deg wul-iw d akken ad ruḥeɣ ad beccreɣ lexbar n lxir, anda i d-tefteḥ tewwurt. Parce que je sais que c'est le message qu'il faut pour les hommes et les femmes sur cette terre. Axaṭer ẓriɣ belli d lexbar-agi i ilaqen i yimdanen merra di ddunit-agi. Voilà, on va continuer notre enseignement sur la foi. Ihi, ad nkemmel aselmed-nneɣ ɣef wayen yeɛnan taflest neɣ liman. Hier matin, on a vu que la foi, notre foi, nous devons la manifester face à chaque circonstance, même les circonstances difficiles. Iḍelli, nehḍer-d, nenna-d belli liman-nneɣ ilaq ad t-id-nbeggen, ilaq ad d-iban akka d lfeɛl, zdat n teswiɛin iweɛren i nettidir. Et que c'est comme ça que nous voyons de grandes choses. Dɣa s wakagi ara nwali aṭas n lumuṛ ifazen. Et j'ai voulu vous montrer qu'au début de notre marche avec Jésus, je dirais que c'est le Seigneur qui fait l'essentiel. Nniɣ-awen-d belli di tazwara, mi ara namen akken s Yasuɛ Lmasiḥ, nettwali lumuṛ ifazen, akkenni d Yasuɛ s yiman-is i ixeddmen leḥwayeǧ-agi. Mais après, il attend que nous-mêmes, nous prenons position pour que notre foi produise le miracle dont nous avons besoin. Lameɛna yettraǧu deg-neɣ nekkni daɣen ad nḥerrek iman-nneɣ i wakken ad nesḥerrek, dɣa ad nwali lmuɛǧizat d lberhanat deg tudert-nneɣ. Lorsque le peuple est sorti d'Égypte et qu'il s'est trouvé devant la mer Rouge, il a commencé à paniquer. Agdud asrayili, mi akken ad d-iffeɣ si tmurt n Maṣer, mi d-yufa iman-is zdat n lebḥer, yebda yettergigi. Il voyait les Égyptiens qui arrivaient pour le massacrer. Devant eux, la route était barrée par la mer. Yettwali ɣer zdat-ines lebḥer azeggaɣ, deffir-nsen lɛesker imaṣriyen i ten-d-iḍefren i wakken ad ten-nɣen. Et ils ont commencé même à se fâcher contre Moïse. Dɣa bdan rfan mgal Musa. En disant, mais où tu nous as amenés ? Dɣa qqaren-as, anda akka i ɣ-d-tewwiḍ? Mais à ce moment-là, ils n'avaient pas la maturité pour comprendre que Dieu pouvait ouvrir la mer devant eux. Imir-nni, ma nezmer ad nini, urɛad yefhim belli Sidi Ṛebbi s yiman-is yezmer ad yefteḥ tawwurt ula di lebḥer. Heureusement qu'ils avaient un leader qui leur a dit, mais calmez-vous, taisez-vous. Dieu va nous donner une solution. Cwi kan sɛan yiwen umḍebber i ten-id-heddnen, i sen-yennan, ur ttaggadet ara, Sidi Ṛebbi s yiman-is ad ɣ-d-yexdem abrid. Et au travers du geste de Moïse qui a frappé la mer, Dieu leur a donné une ouverture, un chemin. Dɣa s wayen akkenni i yexdem Musa, imi yewwet lebḥer-nni, Sidi Ṛebbi ixdem-d abrid i tlemmast n lebḥer. Mais 40 ans plus tard, lorsqu'ils se sont trouvés maintenant face au Jourdain, 40 iseggasen mbeɛd mi d-ufan iman-nsen zdat n wasif n Lurdun. La situation était à peu près semblable. Ufan-d iman-nsen kif kif am liḥala-nni i d-ɛacen zdat lebḥer azeggaɣ. Il fallait qu'ils traversent ce fleuve qui débordait, qui était tumultueux. Ilaq ad zegren i wasif-nni i yellan ihaj-d. C'était impossible de traverser comme ça avec tous les enfants, les familles, les troupeaux. Yella d lmuḥal ad t-zegren, axaṭer llan sɛan arrac imecṭaḥ, tilawin-nsen akked lmal-nsen akk. Mais à ce moment-là, ils n'ont pas murmuré. Lameɛna imir-nni ur sgermden ara. C'était un peuple qui avait pris de la maturité. Yella d agdud, ma nezmer ad nini, yennerna. Et ils ont compris que tous ensemble, ils devaient défier maintenant cet obstacle. Fehmen belli akkenni lwaḥid zemren ad bedden mgal, ad cqirrin aḥebbas-nni i sen-d-ibedden. Et face à cet obstacle qu'ils ne pouvaient pas traverser humainement parlant, Zdat akkagini n uḥebbas-agini, s tmuɣli n umdan, ur zmiren ara ad t-ɛeddin neɣ ad t-zegren. Ils se sont tous mis en place. Heggan iman-nsen akk. Les leaders étaient devant, bien sûr. Imḍebbren, d ayen ibanen, d nutni i yellan ɣer zdat. Mais Josué a demandé maintenant en route. Dɣa Yacuɛa yenna-d, yyaw ihi, ad nɛeddit. Et il dit que même ils ont commencé à marcher les pieds dans l'eau. Yura belli akken kan i bdan leḥḥun ɣef waman, gran iḍarren-nsen ɣer waman. Mais au moment même où ils faisaient cet acte de foi de se mettre en route vers ce fleuve, Akken kan nutni ddmen daɣen aquddim-ayini n liman, gran iḍarren-nsen deg waman. Dieu leur a ouvert le chemin. Sidi Ṛebbi yefteḥ-asen-d abrid, alléluia. Alléluia. Hier après-midi, on a parlé de la guérison. Iḍelli tameddit nehḍer-d ɣef ḥellu. Et je crois que plusieurs ont été guéris ici hier après-midi. Umneɣ belli aṭas i yeḥlan iḍelli. Qui peut dire j'ai été guéri hier après-midi ? Qui lève sa main ? Anwa i izemren ad yerfed afus-is ad d-yini belli ḥliɣ iḍelli? Regardez, regardez. Walit ifassen. Je vois au moins une trentaine de mains qui se lèvent. Alléluia. Kra n 30 ifassen i d-irefden ifassen-nsen. Alléluia. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Persévérez. Je crois que quand on croit la parole de Dieu, elle va se réaliser dans notre vie. Degmi umneɣ belli nekkni mi ara namen awal n Sidi Ṛebbi, d ayen ara d-yettwaṭebbqen deg tudert-nneɣ. Alors ce matin, je voudrais parler de quelque chose peut-être un peu difficile dans nos vies. Taṣebḥit-ayini ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa i yezmer lḥal tewɛer deg tudert-nneɣ. Je voudrais vous dire d'avoir la foi pour donner. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ilaq ad tesɛum liman i wakken ad tmuddem. Avoir la foi pour donner. Ad tesɛum liman i wakken ad tmuddem. Et je voudrais vous montrer qu'au travers de cela, il y a de grandes bénédictions pour nos vies. Bɣiɣ ad et pour nos familles. Bɣiɣ ad wen-d-beggneɣ belli s wayen akka ara txedmem, ad txedmem d ayen ara d-yawin lbaraka deg tudert-nneɣ akked tudert n twaculin-nneɣ. Quand on donne, on perd ce qu'on donne. D ṣṣeḥ, mi ara nmudd lḥaǧa, am akken-nni nxeṣṣer-itt. Vous êtes d'accord avec moi ? Tqeblem annect-ayi, d ṣṣeḥ. Si je vous donne ma Bible, je n'aurai plus cette Bible. Lukan ad wen-d-fkeɣ la Bible-inu, tira-inu iqedsen, dayen ay truḥ. Mais le Seigneur nous apprend une autre théorie. Lameɛna Sidi Ṛebbi d aselmed nniḍen i yebɣa ad ɣ-d-imudd. Il nous dit que quand tu donnes, tu vas recevoir. Netta yeqqar-aɣ-d, mi ara tmuddeḍ, ḥsu belli ad d-teṭṭfeḍ. Et c'est pour ça que pour donner, il nous faut la foi. Degmi daɣen i wakken ad nmudd, nuḥwaǧ taflest-agi neɣ liman-agi. Parce que si tu n'as pas la foi, tu vas croire que tu as perdu. Axaṭer ma ur tesɛiḍ ara liman, ad tɣileḍ belli lḥaǧa-nni tmuddeḍ, am akken-nni txesreḍ-tt. Je sais pas ici, mais chez nous, on passe les corbeilles dans les rangs pendant le culte. Ur ẓriɣ ara ma yella akka i txeddmem kenwi dagini, lameɛna ɣur-neɣ di tmezgida-nneɣ, et quand tu mets ton argent dans la corbeille, nesɛedday taqeffut akka, et tu vois la corbeille qui s'en va, Vayt, i wakken ad mudden iṣurdiyen, llan kra tteffɣen. Oh, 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 j'ai perdu mon argent. Llan kra tteffɣen, qqaren, "Ah, waqila xesren-iyi iṣurdiyen-inu." Mais Dieu nous dit non. Lameɛna Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d xaṭi. Tu as gagné. Trebḥeḍ, d ayen i d-trebḥeḍ. Tu as gagné. Trebḥeḍ. Tu as gagné. Trebḥeḍ. Allez, je disais que j'ai un ami qui est serviteur de Dieu, qui a une très grande église, hein. Sɛiɣ yiwen umeddakel d aqeddac n Sidi Ṛebbi, yesɛa yiwet n tmezgida d tameqqrant. Et il me dit toujours, Yeqqar-iyi-d daymen, si tu veux voir le niveau spirituel d'un homme ou d'une femme, ma yella tebɣiḍ ad twaliḍ iswir di ṛṛuḥ n yiwet n tmeṭṭut neɣ n yiwen wergaz, regarde combien il donne pour l'œuvre de Dieu. Muqel acḥal i yettmuddu i leqdic n Sidi Ṛebbi. Et nous, des fois, humainement, on réfléchit pas comme ça. I tikwal nekkni s tmuɣli n yimdanen, mačči akka i nettxemmim. On se dit, ah, mais on regarde comment il fait une belle prière. Nettmuqul amek, acḥal tfaz tẓallit-nni i d-ixeddem. On regarde peut-être comment il connaît la parole de Dieu. Nettmuqul, neqqar-as amek i yessen awal n Sidi Ṛebbi. On regarde peut-être comment il loue bien le Seigneur. Nettmuqul amek i iḥemmed Sidi Ṛebbi. Tout ça, ce sont des bonnes choses. Annect-agi akk d ayen ifazen. De prier, de connaître la parole, de louer, ce sont des choses excellentes. Mi ara nettẓalla, mi ara nḥemmed Sidi Ṛebbi, mi ara nissin awal n Sidi Ṛebbi, d ayen ifazen nezzeh. Mais si on néglige la capacité que Dieu nous a donnée de donner, ma yella nettarra di ṭṭerf tazmert ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi i wakken ad nmudd, alors nous nous privons de grandes bénédictions. Ihi nettḥerrim iman-nneɣ si lbaraka, si lbaraka meqqren. Donc le principe de la parole de Dieu, ihi amenzay n wawal n Sidi Ṛebbi, c'est si tu veux recevoir, d akken ma yella tebɣiḍ ad d-teṭṭfeḍ, il te faut donner. Ilaq ad tmuddeḍ. Au début, quand on vient à Jésus, di tazwara mi ara namen s Yasuɛ Lmasiḥ, c'est lui qui commence par nous donner. D netta i ibeddun yettmuddu-yaɣ-d. Parce qu'on n'a rien. Axaṭer ur nesɛi acemma. Je vous ai expliqué hier matin comment quand on vient à Jésus et qu'on ne connaît pas l'évangile, vraiment, on n'a rien. C'est Jésus qui nous donne tout. Am akken i wen-d-sfehmeɣ iḍelli ṣṣbeḥ, nniɣ-awen-d belli di tazwara maḍi mi ara namen s Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i ɣ-d-ittmuddun, axaṭer ur nesɛi ara d acu ara s-nmudd. Mais dans ce séminaire sur la foi, je voudrais vous montrer que au fur et à mesure qu'on grandit en Jésus, deg uselmed-agi, deg ussan-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli simmal nettimɣur di liman di Yasuɛ, Dieu nous donne de prendre les initiatives. Sidi Ṛebbi am akken idegger-aɣ, yeqqar-aɣ-d ad nebdu nxeddem kra n leḥwayeǧ neɣ kra n lumuṛ. Par la foi. S liman. Et parce que je m'engage par la foi, imi ara d-qesdeɣ s liman ad xedmeɣ lḥaǧa, je vais voir Dieu se manifester. Ad waliɣ Sidi Ṛebbi ibeggen-d tazmert-is neɣ ibeggen-d iman-is. Si tu veux recevoir, il te faut donner. Ma yella tebɣiḍ ad d-teṭṭfeḍ, ilaq ad tmuddeḍ. C'est un principe de la création. D amenzay n txelqit. Dieu qui a tout créé autour de nous. Sidi Ṛebbi, netta i d-ixelqen kullec, ayen akk i ɣ-d-yezzin. Et si tu regardes tout ce qui existe et comment ça se reproduit, i ma yella tmuqleḍ ɣer wayen akk i d-yexleq, amek daɣen-nni i ifetti, tu te rends compte d'une chose, par exemple, dans les plantes, pour qu'elles se reproduisent, il faut d'abord qu'il y ait une semence. Ad nwali d ayen i ifettin neɣ d ayen i d-ittɛawaden, mi ara nwali di lemtel deg yimɣan, i wakken ad yennerni neɣ ad yili yimɣi, ilaq qbel ad tili zerriɛa. S'il n'y a pas au départ une semence, il ne peut pas y avoir une récolte et un fruit et un bénéfice. Lukan di tazwara ur d-tettili ara zerriɛa, ur nezmir ara ad nesɛu mbeɛd imɣan neɣ ṭṭjur neɣ lfakya. Même nous, nous ne gardons pas tout ce que nous mangeons. Ula d nekkni ur nettmuqul ara akk d acu nsett. Si tu ne veux rien recracher de ce que tu manges, hein, eh bien, tu vas avoir des problèmes de santé. Ma yella tebɣiḍ ara d-terreḍ ayen akk i tsetteḍ, atan ad tesɛuḍ ugur di ṣṣeḥḥa-k. Alléluia. Comprenez ce que je vous dis. Fehmet d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. C'est quelque chose que Dieu, toute la création est sur ce principe-là. Taxelqit merra tleḥḥu ɣef umenzay-agi neɣ s umenzay-agi. C'est pour ça que Jésus a souvent parlé en parabole, en prenant des exemples de la création. Degmi Yasuɛ Lmasiḥ daymen ihedder-d s imedya, s lemtul deg wawal-is. Parce que ce Dieu qui a tout créé, Axaṭer Ameɣlal-agi i d-ixelqen kullec, eh bien, dans le monde spirituel aussi, c'est le même Dieu. Daɣen, ɣef wayen yeɛnan tudert di ṛṛuḥ, d Illu-agi yakan ur ibeddel ara. Et quelque part, eh bien, quelque part, nous retrouvons les mêmes principes que dans la création. Ad naf daɣen d imenzayen-agi yakan i yellan di txelqit. Alors, j'aimerais lire deux textes. J'aimerais qu'on lise deux textes ce matin. Bɣiɣ ad nɣer sin yeḥricen taṣebḥit-ayini. Le premier dans 1 Rois au chapitre 17. Voilà. 1 Igelliden 17. 17, 8 à 16. 17. De 8 jusqu'à ? Jusqu'à 16. Jusqu'à 16. Amen. Ameɣlal ihder-as-d, yenna-yas-d: "Kker, ruḥ ɣer Ṣurfat i d-yezgan di Sidun, teqqimeḍ dinna. Aql-i umreɣ yiwet n tmeṭṭut n dinna, d taǧǧalt, ad k-tɛeyyec." Yekker, iruḥ ɣer Ṣurfat. Mi yewweḍ ɣer tewwurt n temdint, yufa dinna yiwet n tmeṭṭut d taǧǧalt, tettquccu-d isɣaren. Yessawel-as, yenna-yas: "Di leɛnaya-m, ma ur yi-d-tewwiḍ ciṭ n waman di lḥila ad sweɣ." Dɣa truḥ ad s-d-tawi aman. Yessawel-as daɣen, yenna-yas: "Di leɛnaya-m, ur yi-d-tewwiḍ taḥbult n weɣrum deg ufus-im." Terra-yas: "Ameɣlal Illu-ik yedder, ur sɛiɣ ara ula d talqimt. Sɛiɣ kan tidikelt n uwren di tkufit akked ciṭ n zzit di tbaxit. Aql-in sqedceɣ sin n yisɣaren, imiren ad kecmeɣ wakken ad heggiɣ i nekk akked mmi, ad tt-nečč, mbeɛd ad nemmet." Ilya yenna-yas: "Ur ttaggad ara. Kcem, txedmeḍ akken i d-tenniḍ. Acu kan, xdem-iyi-d uqbel seg-s i nekk taḥbult d tamecṭuḥt n weɣrum, imiren ssufeɣ-iyi-tt-id. Mbeɛd ad txedmeḍ i kemm akked mmi-m. Axaṭer atan d acu i d-yenna Umeɣlal, Illu n Isṛayil: Takufit n uwren ur txellu ara, taxabit n zzit ur tferreɣ ara, alamma d asmi ara d-ifk Umeɣlal ageffur i tmurt." Truḥ, texdem akken i d-yenna Ilya. Dɣa acḥal n wussan nettat tesɛa d acu i tsett, nettat d wexxam-is akk, akked Ilya. Takufit-nni n uwren ur texli ara, taxabit-nni n zzit ur tefriɣ ara, akken i t-id-yenna Umeɣlal seg yimi n nnbi Ilya. Amin. Jean au chapitre 6, à partir du verset 5. Linǧil sɣur Yuḥenna 6, si tseddart tis 5. Mi yerfed allen-is, iwala yiwen izumal n lɣaci ruḥen-d ar ɣur-s. Yasuɛ Lmasiḥ yenna i Filibus: "Ansi ara d-naɣ aɣrum i wakken lɣaci-yini ad ččen?" Yenna-yasen annect-agi i wakken ad ten-ijerreb, axaṭer ẓran d acu ara sen-yini. Filibus yerra-yas: "Aɣrum i nesɛa, i 200 kan iṣurdiyen, drus i nesɛa i wakken ad d-naɣ aɣrum." Dɣa yiwen seg yinelmaden-is, Andriyus, gma-s n Semɛun Buṭrus, yenna: "Yella yiwen yilemẓi dagi yesɛa xemsa n teḥbulin n weɣrum akked sin iselman neɣ sin iḥutiwen. Lameɛna d acu ara nexdem i wannect-agi n lɣaci?" Yasuɛ yenna-yasen: "Sɣimet-ten deg yiwen umkan anda yella waṭas n leḥcic." Qqimen, llan deg wazal n 5000 n yergazen. Yasuɛ Lmasiḥ yeddem aɣrum-nni, yeḥmed Sidi Ṛebbi, dɣa iferreq-iten ɛla ḥsab n wakken i qqimen tirebbuyaɛ. Iferreq, yefka daɣen-nni aɣrum akked lḥut-nni. Mi akken i ččan ṛwan, yenna i yinelmaden-is: "Jemɛet aɣrum-nni i d-yeggran, ur ttaǧǧa acemma ad iḍiɛ." Dɣa jemɛen-d aɣrum-nni, ɛemren-d neɣ ččuren-d 12 n iḍellaɛen n imerṣunen n weɣrum si xemsa-nni n teḥbulin n weɣrum mbeɛd mi ččan. Lɣaci, imi walan lmuɛǧiza-nni i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, qqaren wway-gar-asen: "Wagi d ṣṣeḥ, d nnbi i d-yusan ɣer ddunit merra." Yasuɛ, mi yeẓra belli atan ad d-asen i wakken ad t-sbedden d agellid, yejbed iman-is i tikkelt nniḍen, yuli s adrar weḥd-s. Amin. Amen. Excusez un peu ces lectures un peu longues, hein. Smeḥt-iyi imi ɣezzif ciṭuḥ leqraya-agi. Mais je tenais à bien vous montrer que ce que je vous dis, c'est basé vraiment sur la parole de Dieu. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ annect-agi i wakken ad wen-d-beggneɣ belli annect-agi merra ireṣṣa ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Et je compléterai avec un verset dans l'évangile de Luc au chapitre 6. Ad kemmleɣ annect-agi-nni s tseddart-agi-nni i yellan di Linǧil sɣur Luqa, ixef 6. Où Jésus lui-même dit Donnez et il vous sera donné. Anda Yasuɛ s yiman-is yenna-d belli muddet dɣa ad wen-d-ittunefk. On versera dans votre sein une bonne mesure, serrée, secouée et qui déborde. Ad wen-d-nesmir deg iciwen-nwen yiwen n lqis yeččuren alamma yenfel-d. Car on vous mesurera avec la mesure dont vous vous serez servi. Axaṭer ad ken-qisen ɛla ḥsab n wakken i tettqisim kunwi. C'est intéressant ce que Jésus est en train de nous dire là. D ayen yesɛan azal d ameqqran deg wayen akka i ɣ-d-yeqqar, neɣ i ɣ-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Parce qu'il nous dit, si vous donnez, il vous sera donné. Axaṭer yeqqar-aɣ-d ma yella tmuddem, ad wen-d-ittunefk. Mais attention maintenant, on va vous mesurer dans la bénédiction de la mesure dont vous vous serez servi, dont vous vous serez servi pour donner. I daɣni, kunwi daɣni, ɛla ḥsab n lqis-nni ara tmuddem, ara tettubarkem, akken ara wen-d-ittunefk i wakken ad tmuddem ula d kunwi. C'est-à-dire que c'est moi qui décide à quel niveau je vais être béni. Lmeɛna-ines d akken d nekkini ara iwalin anda-t iswir-inu n lbaraka ara d-ṭṭfeɣ. Si je donne peu, j'ai une bénédiction peu. Ma yella muddeɣ ciṭ, attan lbaraka-nni daɣen ad tili d tamecṭuḥt. Si je donne beaucoup, j'ai une bénédiction beaucoup. Ma yella muddeɣ aṭas, ad ttubarkeɣ s waṭas. Jésus le dit lui-même, on va vous mesurer avec la même mesure dont vous vous serez servi. D ayen i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, ad tettwaqasem ɛla ḥsab n wayen ara tmuddem. Alors venons à l'histoire de cette veuve avec Élie. Ad nuɣal ɣer teqsiṭ n tmeṭṭut-nni, n taǧǧalt-nni akked nnbi Ilya. Dieu dit à Élie, voilà, je vais t'appeler dans tel territoire, et là, une veuve va prendre soin de toi et de ton ministère. Ameɣlal Sidi Ṛebbi yenna-yas i nnbi Ilya, atan ad k-ceggɛeɣ ɣer yiwet n temnaḍt, dinna i wakken ad tqedceḍ, ad tafeḍ dinna yiwet n taǧǧalt, ad tqedceḍ. Que quand Élie arrive là, il trouve une pauvre veuve. Atah, nnbi Ilya mi yelḥeq ɣer dinna, yufa yiwet n taǧǧalt meskint d tameɣbunt mliḥ. Une femme qui n'a pratiquement rien. D yiwet n tmeṭṭut ur tesɛi acemma. Et pourtant, ce qu'elle a, I ɣas akkenni, ayen akken i tekseb, ça va suffire non seulement pour bénir l'homme de Dieu, berka-yas, mačči i wakken ad tbarek aqeddac n Sidi Ṛebbi, mais ça va aussi bénir elle-même, son enfant et toute sa maison. Lmeɛna d ayen ara ibarken ama d tudert-is nettat, ama d mmi-s, ama d tawacult-is. Longtemps, je n'ai pas compris ce texte. Acḥal qqimeɣ ur fhimeɣ ara aḥric-agi. Et quand je vois que cette pauvre veuve, elle dit, j'ai qu'un petit peu de farine, un petit peu d'huile. Mi walaɣ belli tameṭṭut-nni tenna-yas, ḥala ciṭ n wurren i sɛiɣ akked ciṭ n zzit. Et je vais me faire un petit gâteau là, et puis avec mon fils, on va manger ça, puis on va mourir. Dɣa tenna-yas ad xedmeɣ kan yis akka taḥbult n weɣrum ad tt-ččeɣ, nekk akked mmi dɣa nemmet. Et je vois le prophète Élie qui lui dit, non, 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 tu vas pas faire ça. Walaɣ, neɣ xeyleɣ-d nnbi Ilya, s-yini, xaṭi, xaṭi, yenna-yas, xaṭi, xaṭi, mačči akka i ara txedmeḍ. Ok, avec la farine, avec l'huile, tu vas faire un gâteau, pas de problème là-dessus. D ṣṣeḥ, s uwren-nni akked zzit-nni ad txedmeḍ yiwet n teḥbult n weɣrum. Mais c'est pas toi et ton fils qui vont manger le gâteau, tu vas me l'amener à moi, le serviteur de Dieu. Lameɛna mačči d kemmini akked mmi-m ara yeččen taḥbult-nni n weɣrum, lameɛna ad tt-id-tawiḍ qbel i nekkini yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi. Je me disais, mais quel genre de prophète c'est ? Dɣa nekkini nniɣ-as, d acu-t, Quel genre d'homme de Dieu c'est, cet Élie ? D acu-t aqeddac-agi n Sidi Ṛebbi? Iḥemmel kan iman-is. Je dis, même une veuve comme ça, ça te donne envie de lui donner quelque chose. Lameɛna nekkini mi ara nwali taǧǧalt akka d tameɣbunt, ad nebɣu ad s-nmudd. Mais lui, non seulement il lui donne rien, mais il lui dit, le gâteau que tu fais, tu me l'amènes à moi. Lameɛna mačči kan netta ur s-yefki acemma, lameɛna ciṭ-nni tesɛa yebɣa ad s-t-yekkes. Il a fallu du temps pour que l'Esprit de Dieu m'éclaire là-dessus. Yeqqim aṭas i wakken nekkini i d-yessefhem Sidi Ṛebbi tamsalt-agi. Et me montre qu'en réalité, Élie est en train d'enseigner cette veuve. Yessebgen-iyi-d, yesneɛt-iyi-d belli nnbi Ilya s yiman-is yebɣa ad s-yesselmed kra n lumuṛ i taǧǧalt-agi. Il est en train de l'enseigner sur ce principe. Yebɣa ad s-yessefhem amenzay-agi. Que si tu veux recevoir, il te faut d'abord donner. Yebɣa ad s-yini belli ma yella tebɣiḍ ad d-teṭṭfeḍ, ilaq ad tezwireḍ qbel ad tmuddeḍ. Et il lui dit, il faut d'abord que tu donnes pour l'œuvre de Dieu. Yesselmad-as, yeqqar-as, ilaq ad tmuddeḍ qbel i leqdic n Sidi Ṛebbi. Et après, tu vas être béni abondamment. Umbeɛd ad tettubarkeḍ s ṭṭaqa, s tuget. Et si vous voyez au départ, le gâteau qu'elle veut faire, c'est pour elle et pour son fils. Di tazwara, akken i t-id-neɣra, tella tebɣa ad texdem taḥbult-nni n weɣrum i nettat akked mmi-s. Et elle dit, après ça, on va mourir. Dɣa tenna-yas, mbeɛd mi nečča taḥbult-agi, atan ad nemmet. Et vous savez, ça, c'est une réalité. Teẓram belli ayagi d ṣṣeḥ, d tidet, d ayen i yellan. Si on garde ce que Dieu nous donne pour nous, Ma yella ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, neṭṭef-it, neǧǧa-t kan i nekkni, on va peut-être peut-être prendre soin de nous pendant un temps. D ṣṣeḥ ad nthellay s yiman-nneɣ i kra n lweqt. Mais très vite, c'est quelque chose qui va aller vers l'échec et peut-être même vers la mort. Lameɛna d ayen i izemren ad ɣ-yawi ɣer lexṣara, neɣ yezmer ad ɣ-yawi ula ɣer lmut. Et cette veuve va découvrir maintenant un autre principe. Taǧǧalt-agi ad nwali belli twala-d, temlal-d yiwen umenzay nniḍen d ajdid. C'est que si elle a la foi dans la situation où elle est, pour donner pour Dieu, ma yella tesɛa liman di lḥala-nni-ines i tettidir, tmudd i Sidi Ṛebbi, non seulement elle sera bénie avec son fils, mačči kan ad tettubarek nettat akked mmi-s, mais si vous lisez bien le texte, vous apercevrez qu'elle a été bénie aussi pour toute sa maison. Ad nwali belli ma nkemmel neɣra-d, neɣ ad tkemmlem ad teɣrem, ad twalim belli mačči kan nettat akked mmi-s i yettubarken, lameɛna tawacult-is merra tettubarek. Chez nous, des fois, il y a des gens qui me disent, hein, Tikwal ɣer ɣur-neɣ llan kra n yimdanen i yi-d-yeqqaren: Pasteur, quand le Seigneur m'aura béni, Ay ameksa, mi ara yi-ibarek Sidi Ṛebbi, je vais donner abondamment pour l'église. Nekkini ad muddeɣ s ṭṭaqa i tmezgida. Et je leur dis toujours, vous prenez les choses à l'envers. Qqareɣ-asen daymen, nekkini tettaddamem lumuṛ meqlubi. Ça ne marche pas comme ça. Mačči akka i leḥḥun lumuṛ. C'est vous qui devez d'abord donner pour Dieu. Ilaq d kunwi qbel ara imudden i Sidi Ṛebbi. Cette veuve a expérimenté cela. Taǧǧalt-agi d ayen i tjerreb, d ayen i tɛac. Et c'est ce qu'Élie voulait lui montrer. D annect-nni i yebɣa ad s-t-isselmed, ad s-t-issenɛet Ilya. Et c'est ce que je voudrais vous montrer ce matin de la part du Seigneur. D annect-agi i bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ, ad wen-d-mleɣ taṣebḥit-agi-nni nekkini sɣur Sidi Ṛebbi. Au fur et à mesure que tu donnes, Simmal ad tettmudduḍ, tu vas t'apercevoir que tu es béni dans toute ta maison. Ad twaliḍ, neɣ ad tettwaliḍ, ad d-tettarraḍ s lexber belli tettubarkeḍ deg uxxam-ik. Nous avons lu ce miracle de la multiplication des pains. Neɣra daɣen aḥric-nni anda yefta weɣrum. C'est un miracle extraordinaire. D lmuɛǧiza ifazen nezzeh. Seul Jésus pouvait faire quelque chose comme ça. Ḥala Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad yexdem lḥaǧa am tagi. Mais il y a quelqu'un qui est à l'origine de ce miracle. Lameɛna yella win akken i iḥerrken lmuɛǧiza-agi. Il y a quelqu'un qui, quelque part, a déclenché ce miracle. Yella yiwen am akken i yesṭerḍqen i wakken ad yesṭerḍeq lḥaǧa, i wakken ad d-tili lmuɛǧiza-agi. C'est ce petit garçon. D aqcic-nni amecṭuḥ. On ne sait même pas son nom. Ur nessin ara ula d isem-is. Il y a des gens comme ça dans la Bible, on ne sait pas leur nom. Llan kra akka yergazen neɣ yemdanen di Tira Iqedsen, ur nessin ara ula d ismawen-nsen. Hier, on a parlé de cette femme qui avait cette perte de sang. Iḍelli nehder-d ɣef tmeṭṭut-nni i yellan tettazzal-d idammen. On ne connaît pas son nom non plus. Ur nessin ara isem-is daɣen. Et pourtant, ce sont des gens extraordinaires. Ɣas akkenni d imdanen i ifazen nezzeh. 2000 ans après ce qu'ils ont fait, on parle encore d'eux, on prêche sur eux. 2000 iseggasen mbeɛd mazal nhedder fell-asen, nettbeccir lexbar fell-asen. Mais l'histoire de ce petit garçon est extraordinaire. Taqsiṭ n uqcic-agi-nni, n uqrur-agi-nni, d ayen ifazen nezzeh. Il était parti écouter Jésus. Netta iruḥ i wakken ad isel i Yasuɛ. Sa maman lui avait fait un petit casse-croûte. Yemma-s texdem-as-d yiwen ukaskruṭ d amecṭuḥ. Elle avait dit, ça risque de durer. Pardon ? Ça risque de durer, de prendre du temps, quoi. Tenna-yas yezmer lḥal ad tɛeṭṭleḍ. Alors, je vais te donner un petit goûter. Ihi, ad k-d-fkeɣ ciṭ n weɣrum ad tawiḍ yid-k. Voilà, cinq petits pains. Tefka-yas xemsa n teḥbulin n weɣrum. Et puis deux poissons séchés. D sin iḥutiwen yekkawen. C'était comme ça que ça se passait à cette époque-là, dans ce pays. Akken i xeddmen deg tmurt-nni, di lawan-nni, isandwičen-nsen neɣ lkaskruṭ-nsen. Et le petit garçon, voilà, il était là avec ses cinq petits pains et ses deux poissons séchés. Dɣa aqrur-nni yella gar lɣaci-nni C'était sa richesse. akked xemsa-ines n teḥbulin n weɣrum d lḥelwat. C'était son goûter. Yella d ayen i yesɛa ad t-yečč, yella d sɛaya-ines, d ayla-s. Mais lorsque les disciples passent et demandent, est-ce que quelqu'un a quelque chose à partager avec les autres ? Inelmaden mi ttɛeddayen akka gar lɣaci-nni, qqaren ma yella win i yesɛan lḥaǧa ad tt-yefreq akked gma-s. Moi, je pense qu'il y en avait d'autres qui avaient aussi des petites nourritures dans leur poche. Nekkini ḥṣiɣ, ẓriɣ belli llan lɣaci gar-asen akka i yesɛan leḥwayeǧ ad tent-ferqen. Mais ils n'ont pas donné. Lameɛna ur mudden ara. Ils n'ont pas voulu donner. Ur bɣin ara ad mudden. Aujourd'hui, on parle plus d'eux. Ass-agi ur d-nhedder ara fell-asen. Mais ce petit garçon, Lameɛna aqrur-agi, il a donné tout ce qu'il avait. Yefka, yesɛa ayen akk yesɛa, imudd ayen akk yesɛa. Il a dit, voilà, moi j'ai cinq petits pains, deux poissons. Yenna-as, nekkini atan sɛiɣ xemsa n teḥbulin n uɣrum akked sin iḥutiwen. C'est rien du tout. D ulac. Mais je les donne. Lameɛna ad ten-d-muddeɣ. À cause de ce geste de foi, Ɣef wayen akka, ɣef uqeddim-ayi n liman, la foule va être nourrie tout entière. Izumal-nni n lɣaci, ihedman-nni n lɣaci akk ččan, swan. Tu peux pas te rendre compte de ce que tu donnes pour Dieu, ce que ça peut faire. Ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ s lexber mi ara tmuddeḍ lḥaǧa i Sidi Ṛebbi, d acu tezmer ad texdem lḥaǧa-nni. Parce que ce que tu donnes, ça te paraît peut-être insignifiant. Yezmer lḥal ayen tmuddeḍ akkenni ur yesɛi ara azal ɣer ɣur-k. Mais Dieu va se servir de ce geste de foi pour déclencher un grand miracle. Lameɛna Sidi Ṛebbi ad yessexdem lḥaǧa-nni tmuddeḍ, aqeddim-nni n liman, i wakken ad yexdem lmuɛǧiza d tameqqrant. Et on a toujours quelque chose à donner à Jésus. I daymen nesɛu lḥaǧa ad tt-nmudd i Yasuɛ. Alléluia. Alléluia. Si tu donnes, Dieu pourvoira toujours à tes besoins. I ma yella tmuddeḍ mebla ccek Sidi Ṛebbi ad d-ittnubu daymen i lexṣaṣat-ik. Avec mon épouse, nous avons fait, comme beaucoup de serviteurs de Dieu, des expériences comme ça. I nekkini akked tmeṭṭut-iw, akked am iqeddacen nniḍen, merra njerreb-d, nɛac-d lumuṛ am wigi. On est arrivé à des moments où Dieu nous a demandé de donner tout ce qu'on avait. Nessewṣel anda Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d ad nmudd ayen akk nesɛa. Et c'était pas facile, je vous avoue. Mais ilaq ad wen-t-id-iniɣ belli mačči d lḥaǧa i isehlen. Mais par la grâce de Dieu, on l'a fait. Lameɛna s leɛnaya n Sidi Ṛebbi nuɣ-as awal. Et Dieu a toujours pourvu à nos besoins. I Sidi Ṛebbi daymen inub-d i lexṣaṣat-nneɣ. Juste pour raconter un petit témoignage. Ad wen-d-ḥkuɣ akka yiwet n cchada. Un témoignage qui a marqué notre vie. D yiwet n cchada i yennulen mliḥ, i yennulen tudert-nneɣ. C'était une journée où le soir nous devions recevoir deux missionnaires américains. D yiwet n tmeddit akkagini, nella nhegga i wakken ad nesteṛḥeb s sin imceggɛen i d-iruḥen si Marikan. Ils devaient prêcher à l'église le soir. Nniqal llan ad beccren lexbar n lxir qbel deg tmezgida-nneɣ. Et on leur avait dit, ben, avant d'aller prêcher à l'église, passez à la maison, on va manger quelque chose ensemble, puis après on ira à l'église. Dɣa nenna-yasen, mbeɛd, uqbel ad truḥem ad tbeccrem lexbar n lxir deg tmezgida-nneɣ, ruḥet-d qbel s axxam, ad nečč akkenni imensi, mbeɛd ad nruḥet. C'était les débuts de notre église, hein. Yella di lweqt-nni, yella akken kan i nebda timezgida-nneɣ. Donc c'était pas toujours facile. Mačči d ayen isehlen. Et à midi, lorsque j'étais à la maison, Smeḥt-iyi, c'était f 12, lliɣ deg uxxam. Ma femme m'a dit, moi, je veux bien faire à manger pour ces missionnaires ce soir. Tameṭṭut-iw tenna-yi-d, wejdeɣ nekkini ad ssewweɣ lmakla i tmeddit i yimceggɛen-agi. Mais il faudrait que j'ai quelque chose à leur donner à manger, à préparer, quoi. Lameɛna ilaq ad sɛuɣ lḥaǧa i d-heggiɣ. Parce que j'ai rien, le frigo est vide, hein. Axaṭer ur sɛiɣ acemma, afrijider d ilem. J'ai dit, bon, le Seigneur va pourvoir cet après-midi. Dɣa nniɣ-as, ur ttqelliq ara, Sidi Ṛebbi ad d-inub tameddit-agi. Et donc voilà, là, chacun, on a été dans nos occupations pendant l'après-midi. Umbeɛd tameddit-nni, mkul yiwen iruḥ ɣer ccɣel-is. Et vers 18 heures, je suis rentré à la maison. Ɣef 6 kecmeɣ s axxam. Moi, j'avais rien vu. Nekkini ur walaɣ acemma. Donc je me suis dit sans doute que le Seigneur a béni ma femme, hein, elle a ce qu'il faut. Dɣa nniɣ-as, mebla ccek Sidi Ṛebbi iburek tameṭṭut-iw, yefka-yas-d ayen i ilaqen. Quand j'ai vu ma femme, j'ai compris qu'elle aussi, elle attendait que moi j'apporte quelque chose. Imi d-walaɣ tameṭṭut-iw, rriɣ-d s lexbar belli ula d nettat tettraǧu d akken ad d-kecmeɣ s lḥaǧa, s lqeḍyan-nneɣ. Et donc, on n'avait toujours rien. Meɛna ulac acu d-yellan. Et voilà l'heure où ces missionnaires devaient arriver était là. Imi d-lḥeq lweqt anda ara d-leḥqen imceggɛen-nni. Seigneur, tu es notre Dieu, tu es le Dieu qui pourvoit, tu nous as fait des promesses, il faut que tu nous exauces. Ah, Sidi Ṛebbi, anaɣ keččini d Illu-nneɣ, tɛuhdeḍ-aɣ belli ad d-tnubeḍ, ad tqebleḍ tiẓilla-nneɣ. On se demandait vraiment comment ça allait se passer. Dɣa nebda nesteqsay amek ara telḥu teswiɛt. Et puis, au moment donné, on a sonné à la porte de notre appartement. I taswiɛt kan akkagi, yella win i d-iṣunin ɣer tewwurt. Et je me suis dit, ça y est, ils arrivent, hein. Dɣa nniɣ-as, dayen, atnan leḥqen-d. Qu'est-ce qu'on va faire ? D acu ara nexdem? Et donc, bon, j'ai dit, il faut aller ouvrir. Dɣa nniɣ-as, ad nruḥ ad nefteḥ tawwurt. Et quand j'ai ouvert la porte, j'étais surpris, c'était pas les deux missionnaires. Imi fetḥeɣ tawwurt, wehmeɣ, mačči d imceggɛen-nni. Mais c'était un frère de l'église. Lameɛna d yiwen n gma-tneɣ deg tmezgida. Il était cuisinier dans une grande école, dans une école, donc. Yella d aṭebbax deg yiwet n lakul. Il se trouve que ce jour-là, il y avait des grèves, comme souvent il y a des grèves en France. Vous savez, on est le pays des grèves, nous. Acu kan, ass-nni tella d la grève. Et habituellement, donc, dans ce genre de cantine, ils n'ont jamais le droit, le personnel n'a jamais droit de prendre la nourriture qui reste. Et s umata, di teswiɛin am tigi, neɣ ma d-tili la grève-nneɣ, ixeddamen n la cantine ur sɛin ara lḥeqq ad awin ayen i d-yugran. Donc toute la nourriture qui reste, ça part à la poubelle. Et ayen akk, lqut-nni akk mi ara d-yegri, ur t-ttawin ara, lameɛna qqaren-asen d akken ad t-ḍeggren. Mais ce jour-là, comme il y avait pas eu d'élèves à manger le midi, il restait des quantités incroyables. Imi ass-nni d la grève, ulac iselmaden ara yeččen, aṭas n lqut i d-yegran. Et donc l'intendant a réuni les personnels, il a dit, écoutez, Dɣa amḍebber n lakul-nni ijmeɛ-d akk ixeddamen, dɣa yenna-yasen, j'ai mal de voir toute cette nourriture partir à la poubelle. Nekkini iqerreḥ-iyi lḥal mi ara waliɣ, lukan ad waliɣ lqut-agi-nni akk ad iruḥ ɣer zzbel. Prenez tout ce que vous voulez, moi je vois rien. Yenna-yasen, awit, awit, awit kullec, ad rreɣ iman-iw ur walaɣ acemma. Et ce frère qui était cuisinier, il me dit, pasteur, je sais pas pourquoi j'ai pensé à toi. Dɣa aṭebbax-nni yenna-yi-d, ay ameksa, nekkini ur ẓriɣ ara. Alors il avait deux sacs, un sac de chaque côté. Xemmemeɣ ɣer ɣur-k. Dɣa yewwi-d sin yecekkaṛen akka n lqut. Il me dit, écoute, j'ai amené de la nourriture, mais si tu la veux pas, c'est pas grave, je la reprends. Yenna-yi-d atan wwiɣ-d lqut, lameɛna ma yella ur tt-tebɣiḍ ara, zemreɣ ad tt-rreɣ. Moi, j'ai dit, non, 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 laisse ça, va vite te préparer pour la réunion, toi. Dɣa nniɣ-as, la, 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 eǧǧ annect-agi, kečč kan heggi iman-ik i unejmuɛ. On a rentré ces sacs. Nessekcem-d sin-nni icekkaṛen. Il y avait tout dedans. Yella kullec zdaxel. Les entrées, la viande, les légumes, le dessert, la boisson, le pain, tout était là. Lxeḍra, ayen ara swen, ayen ara ččen, dessert. Le repas était complet. Lmakla akk tella tewjed, tettuhegga, complète. Nos missionnaires, quand ils sont arrivés, ils ont bien mangé. Imceggɛen-nni mi d-leḥqen, ččan akken ilaq. Ils ont même félicité ma femme, qu'elle était une très bonne cuisinière. Cekkren-d ula d tameṭṭut-iw. Nous, on n'a rien dit. Nekkni ur d-nenni acemma. Vous savez, il y a des bénédictions, c'est entre nous et Dieu quand on les vit. Llant kra n lbarakat, gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi kan. Alléluia. Mais quelle joie vraiment de savoir qu'on a un Dieu comme ça. Meɛna d lferḥ d ameqqran mi ara nẓer belli Illu-nneɣ akkagi i iga. Il pourvoit à tous nos besoins, il nous bénit. D netta i d-ittnubun i lexṣaṣat-nneɣ, i ɣ-ittbaraken. Nous devons être fidèles. Ilaq ad nili d imekdiyen. Dieu nous a appris à apporter nos dîmes dans la maison de Dieu. Sidi Ṛebbi iselmed-aɣ, iseḥfeḍ-aɣ d akken ad d-nawi leɛcur-nneɣ s axxam-is. Nos dîmes, c'est pour la maison de Dieu, c'est pour notre église. Leɛcur-nneɣ i wexxam-is, i tmezgida-nneɣ. Le dixième de ce que tu gagnes, c'est pour ton église locale. Amur wis 10 n wayen akk i trebḥeḍ, i tesɛuḍ, i tmezgida-inek n wemkan n temnaḍt. Mais c'est quelque chose qu'il faut apporter. Lameɛna d lḥaǧa i ilaq ad tt-id-tawiḍ. Si tu ne l'apportes pas, tu entraves l'œuvre de Dieu. I ma yella ur txeddmeḍ ara akken, ur tt-tettawiḍ ara, llan tiliḍ d aḥebbas i lbarakat n Sidi Ṛebbi, tesseḥbaseḍ afus n Sidi Ṛebbi. Et tu te prives de bénédiction. Tesseḥbaseḍ lbaraka n Sidi Ṛebbi deg tudert-ik. Vous savez, celui qui a peu, quand il donne sa dîme, il dit : « Ah, c'est beaucoup ce que je donne, ça va me priver de quelque chose. » Win i yesɛan ciṭ, mi ara imudd leɛcur-is, ad yexleɛ, s yini yemken aṭas i muddeɣ. Mais celui qui gagne bien, il voit qu'il donne une somme importante. I winna i irebḥen aṭas, mi ara imudd, yettwali belli yettmuddu aṭas. Un jour, il y a un entrepreneur dans notre église qui m'a dit : « Ah, mais si je donne ma dîme, c'est une grosse somme. » Yiwen n l'entrepreneur deg tmezgida-nneɣ yenna-yi-d, lukan ad fkeɣ nekkini leɛcur-inu, d aṭas n isurdiyen. Je lui ai dit : « Eh, mais c'est la preuve que tu gagnes beaucoup, sois content. » Dɣa nniɣ-as, wa d ttbut belli trebḥeḍ aṭas. Tu vas pas pleurer parce que tu gagnes beaucoup quand même. Ur tettruḍ ara imi trebḥeḍ aṭas quand même. Alléluia. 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 J'espère que je trouble pas les principes, mais je crois que moi, c'est ça, la dîme, c'était pour le temple. Ilaq ad teẓrem belli leɛcur-agi-nni, La dîme, c'était pour le temple. yella yettunefk-d i lǧameɛ. Ta dîme, c'est pour ton église. I leɛcur-ik, i tmezgida-inek n umkan. Un jour, une sœur m'a dit : « Pasteur, je suis en train de prier pour savoir à qui je dois donner ma dîme. » Yiwen wass, tella yiwet n weltma-tneɣ deg tmezgida, tenna-yi-d, aql-i la ttẓallaɣ, qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi, i wumi muddeɣ leɛcur-iw. Je lui ai dit : « Arrête de prier, moi je te donne la réponse. » Dɣa nniɣ-as, ḥbes ur ttẓalla ara, nekkini ad m-d-fkeɣ tiririt. Ta dîme, c'est pour ton église ici. On était dans notre église. Leɛcur-im, leɛcur-im i tmezgida-nneɣ n daya, axaṭer tella tettruḥu-d ɣer tmezgida-nneɣ. Elle m'a dit : « Je suis pas d'accord. » Tenna-yi-d, ur qbileɣ ara. Il faut que le Saint-Esprit me montre. Tenna-yi-d, ilaq ad yi-d-yessenɛet Ṛṛuḥ Iqedsen. Tout d'un coup, j'ai eu vraiment la, vous savez, il y a des fois, Dieu nous donne des images comme ça pour pouvoir répondre, quoi. Une réponse. Tikwal Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus akka, yettak-aɣ-d akka s lemɣawla kra n tteswirat, neɣ n tririyin. Je lui ai dit : « Mais dis donc, toi, t'es mariée ? » Dɣa nniɣ-as, mais kemmini tzewǧeḍ? Elle m'a dit : « Oui. » Tenna-yi-d, ih. J'ai dit : « Tu t'occupes du linge de ton mari ? » Nniɣ-as belli tetthellayeḍ-d akka s lqecc n wergaz-im, tessirideḍ, tettḥeddideḍ. Tu t'occupes de lui faire à manger. Tetthellayeḍ yis, txeddmeḍ-as lmakla. Oui, bien sûr, je suis une bonne épouse. Nekkini d tameṭṭut yelhan. Ok, très bien. Nniɣ-as, yerbeḥ, yelha. Maintenant, qu'est-ce que tu dirais ? Dɣa nniɣ-as, d acu ara d-tiniḍ deg wayen akka ara d-iniɣ? Si à la fin du mois, au lieu de t'amener, si ton mari, à la fin du mois, au lieu d'amener la paye chez toi, I lukan ɣer taggara n waggur, lukan argaz-im ara d-yawi lexlaṣ-ines, il va la donner à la voisine. Ifiɛad ad d-yas ad m-tt-id-imudd i kemmini, ad iruḥ ad imudd lexlaṣ-is i tǧaret. Est-ce que tu vas être contente ? Ad tferḥeḍ? Elle me dit : « Ah non, c'est pas comme ça. » Ah, ouais, mačči akkagi. J'ai dit : « C'est exactement ce que tu fais. » Nniɣ-as, akkagi akken dɣa i tebɣiḍ ad txedmeḍ kemmini. Exactement ce que tu fais. Tu viens dans la maison de Dieu, t'es béni là dans la maison de Dieu. Tettruḥeḍ-d ar uxxam n Sidi Ṛebbi, tettubarkeḍ deg uxxam n Sidi Ṛebbi. Tu as tout ce qu'il te faut, tu as des chaises pour t'asseoir. Tesɛiḍ akursi anda ara teqqimeḍ, steṛḥiben yes-m. Tu as des serviteurs de Dieu qui te nourrissent, hein. Tesɛiḍ iqeddacen n Sidi Ṛebbi i kem-iceččayen di ṛṛuḥ. Et toi, tu vas aller donner ta dîme maintenant ailleurs. I kemmini tura tebɣiḍ ad tmuddeḍ leɛcur-im anda nniḍen. Elle était fâchée sur le moment. Dɣa imir-nni tella tezɛef. Mais c'est la vérité. Lmeɛna d ṣṣeḥ. Notre dîme, c'est pour la maison de Dieu. Ilaq ad nẓer belli leɛcur-nneɣ i uxxam n Sidi Ṛebbi. Après, nous pouvons donner des offrandes. Mais umbeɛd, ma la nebɣa ad nernu sennig n leɛcur, ad tent-nmudd. Nos offrandes, c'est ce que nous donnons en plus de nos dîmes, c'est pour, on peut le donner là où le Saint-Esprit nous conduit, nous guide. I tukciwin nniḍen, menɣir leɛcur, ad ten-nmudd anda i nebɣa, ɛla ḥsab n wayen, n wakken ara ɣ-iwelleh Ṛṛuḥ Iqedsen. Et nous pouvons même donner au-delà de ce que Dieu nous demande d'une façon légale. I nezmer ad nmudd kter n wayen i ɣ-d-issuter Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n wayen i yellan. Nous, de temps en temps, dans l'église, on fait ce qu'on appelle des cultes de folie. Ɣur-neɣ deg tmezgida, tikwal akken i nxeddem inejmuyaɛ, ma nezmer ad sen-nsemmi inejmuyaɛ n tidderwect. C'est-à-dire qu'un dimanche, on dit, on va donner comme si on était fou. Deg yiwen lḥedd akka yiwen unejmuɛ, ad nini i watmaten d tiyessetmatin, ass-agi-ni, ad nmudd am akken, am imehbal. Parce que généralement, on donne avec la calculette à la main. Xaṭer tikwal nettmuddu, akka, neɣ wid i yettmuddun s leḥsab. Mais là, on dit, non, non, on prend pas de calculette, on donne vraiment comme on aime Dieu. Neqqar-asen ass-agi-ni ur nessexdam ara leḥsab, lameɛna ad nmudd am akken nḥemmel Sidi Ṛebbi, neɣ ɛla ḥsab n wacḥal i nḥemmel Sidi Ṛebbi. Il y a des gens qui donnent beaucoup. Llan kra ttmuddun aṭas. Ils font vraiment des folies pour leur Dieu. Am akken d timmuhbelt i xeddmen. Je vais vous dire une chose, bien-aimés. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, imeɛzuzen. Ça fait plus de 40 ans que je suis dans le ministère. Aql-iyi nekkini waḥed n 40 sna segmi qeddceɣ ɣef Sidi Ṛebbi. J'ai vu beaucoup de personnes qui étaient dans la misère parce qu'ils ne donnaient pas à Dieu ce qu'ils devaient donner à Dieu. Walaɣ aṭas i mazal-iten di lmizirya, axaṭer ur mudden ara i Sidi Ṛebbi ayen i ilaq ad s-t-mudden. Mais j'ai jamais vu une seule personne Lameɛna werǧin walaɣ ula d yiwen umdan qui est venu me trouver un jour i d-iruḥen ar ɣur-i yiwwas pour me dire, pasteur, je suis ruiné. I d-yennan belli aql-i dermeɣ, aql-i xesreɣ kullec. Parce que j'ai trop donné à Dieu. Axaṭer aṭas i muddeɣ i Sidi Ṛebbi. Jamais. Werǧin mlaleɣ d yiwen umdan akkagi. Alléluia. Alléluia. Et je vais te dire une chose. Ad k-d-iniɣ daɣen yiwet lḥaǧa. Je vais te dire une chose. Dieu veut te bénir aussi dans toutes tes activités, dans ta maison. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-ibarek di leqdic-ik, di lumuṛ-ik akk deg uxxam. Dieu veut bénir ton travail. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ibarek lxedma-inek. Si tu sais lui donner ce qui lui revient. Ma yella teswesleḍ, ma yella tessneḍ ad s-tmuddeḍ ayen i yellan d lḥeqq-is. Je ne sais pas si vous avez lu ce livre qui s'appelle Dieu dirige mes affaires. Ur ẓriɣ ara ma yella teɣrim yakan neɣ temlalem-d taktabt-ayini. Ça a été écrit par un homme d'affaires américain qui s'appelle Letourneau. D yiwen umarikani i t-yuran, anda yura belli Sidi Ṛebbi d netta i yettwellihen les affaires-inu neɣ lecɣal-iw neɣ. Ça date un peu d'une cinquantaine d'années, donc c'est un livre un peu ancien. D aqdim ciṭuḥ, d taqdimt ciṭuḥ tektabt-agini, ɣur-s azal n 50 sna ar deffir. Mais cet homme a inventé la plupart de ces engins qui nivellent les routes, ces gros engins qu'on voit quand on fait des gros travaux. Argaz-agini d netta i d-isnulfan timacinin-agini akka deg ttirasin iberdan, deg ixeddmen iberdan. C'était un chrétien, un enfant de Dieu. Yella d amasiḥi, d mmi-s n Umeɣlal. Et il a dit, Seigneur, je serai fidèle dans ce que je te donne. Yenna-yas a Sidi Ṛebbi, ad k-iliɣ d imekdi deg wayen ara k-d-ttmudduɣ. Il a commencé par donner la dîme de tous ses bénéfices qu'il faisait. Yebda yettmuddu leɛcur n lerbaḥ merra i d-isekcam. Et il témoigne comment Dieu a fait prospérer son affaire. Mbeɛd icehhed-d, yenna-d amek Sidi Ṛebbi s yiman-is yesnerna lecɣal-is akk. Il est arrivé un moment où il était tellement béni qu'il a donné deux dîmes à Dieu. Yessewṣel anda almi seg wakken i yerbeḥ, i yettubarek, yefka sin leɛcur. Et comme ses affaires prospéraient toujours, il a donné trois dîmes à Dieu. Yessewṣel seg wakken i yettubarek, daɣen yessewṣel anda i imudd tlata n leɛcur. Et il raconte dans son livre comment même des fois Dieu le réveillait au milieu de la nuit. Iḥekku-d di tektabt-is anda yenna-d belli anda tikwal Sidi Ṛebbi yessakay-it-id deg yiḍ. Et Dieu lui disait, va te mettre à ta table de dessin. Sidi Ṛebbi yeqqar-as, ruḥ ɣer ṭṭabla-nni-inek anda tettdisiniḍ. Là où il était en train de concevoir comment fabriquer ces engins qui nivellent les routes. Dinna anda akken i yettdisini timacinin-nni timeqqranin i ixeddmen iberdan. Et il dit souvent de façon extraordinaire, Dieu me montrait des choses, mais j'avais jamais pensé à ça, mais tout d'un coup, je disais, mais oui, c'est comme ça qu'il faut faire. Dɣa yura, yettkemmil iḥekku-d, yenna belli aṭas n tikkal Sidi Ṛebbi yefka-yi-d kra n tektiwin, werǧin xemmeɣ ɣer ɣur-sent, mi qqareɣ-as, d ṣṣeḥ akkagi i ilaq ad disiniɣ neɣ ad xedmeɣ. Et lui-même témoigne que son entreprise a tellement marché, s'est développée au niveau mondial. Icehhed-d belli lecɣal-is akk uɣalen ttwassnen akka ula di ddunit merra. Qu'il est arrivé à un moment où il donnait 90 % à Dieu et il gardait 10 % pour lui. Yessewṣel almi i yettmuddu i Sidi Ṛebbi 90% si lerbaḥ-is, yettaǧǧa 10% i netta weḥd-s. Alléluia, c'est un témoignage pour la gloire de Dieu. D cchada i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ce que Dieu peut faire. Ayen i yezmer ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Moi, je vous assure vraiment. Nekkini, amnet-iyi. Avec mon épouse, on a toujours donné notre dîme. Nekkini akked tmeṭṭut-iw daymen nettmuddu leɛcur-nneɣ. On a toujours donné à Dieu, même au-delà des dîmes et tout cela. Nettmuddu kter n leɛcur-nneɣ i Sidi Ṛebbi. On a toujours appris à nos enfants à donner. I daymen nesseḥfaḍ i dderya-nneɣ d akken ad ttmuddun ula d nutni. Même le pasteur Yves que vous avez vu ici. Ula d ameksa Yves i d-yettasen ɣer dagi. Quand il était un petit garçon. Asmi akken i yella d amecṭuḥ. Si la grand-mère le donnait 10 francs pour s'acheter des bonbons, Ma yella setti-s ad s-d-tefk 10000 i wakken ad d-yaɣ leḥlawat. On lui disait, eh, Neqqar-as daymen, muqel. La dîme des 10 francs. Leɛcur-nni n 10000-nni. Tu la donnes à l'église dimanche. Ilaq ad tt-tmuddeḍ ass n lḥedd i tmezgida. C'était rien du tout, des petits centimes. Yella ɣas akkenni d ulac, d kra kan isantimen. Mais il était en train d'apprendre la bénédiction de Dieu. Meɛna iḥeffeḍ, ilemmed lbarakat n Sidi Ṛebbi. Nous devons former nos enfants. Ilaq ula d nekkni ad nheggi dderya-nneɣ. Nous-mêmes, on n'a jamais manqué de rien. Ula d nekkni werǧin neqqim di lexṣaṣ, neɣ nella di lexṣaṣ. Et je vais vous dire, j'étais béni, j'étais béni dans mon travail. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ttubarkeɣ ula di lxedma-inu. Quand nous sommes arrivés sur Paris pour commencer notre église, Mi d-nelḥeq à Paris i wakken ad nebdu leqdic-nneɣ deg tmezgida, nous n'avons pas pratiquement rien. Nella ur nesɛi acemma. On a commencé avec une poignée de personnes, on n'était même pas 10, je crois, au premier culte. Nella nebda akka kra n tkemmict kan akka n lɣaci, nella ur newṣel ara 10. Et sur les 10 personnes, il y en avait quatre, c'était ma femme, moi et nos deux enfants. Si gar 10-nni, lliɣ nekkini akked tmeṭṭut-iw akked sin n warraw-iw. Mais vraiment, on a décidé, on va marcher avec Dieu. Lmeɛna, neddem leqrar d akken ad nelḥu akked Umeɣlal. Et moi-même, j'ai toujours demandé une chose à Dieu. Nekkini lliɣ daymen ssutureɣ-as yiwet lḥaǧa, Sidi Ṛebbi. J'ai dit, Seigneur, je te servirai sans réserve. Qqareɣ-as, Sidi Ṛebbi, nekkini ad k-qedceɣ mebla cceḥḥa. Mais il y a une chose, je te demande que vraiment mes enfants ne manquent de rien. Lameɛna tella yiwet lḥaǧa k-tt-id-ssutreɣ d akken arraw-iw ur ttilin ara di lexṣaṣ. Je ne veux pas qu'ils soient plus mal habillés que les autres ou qu'il leur manque du matériel pour l'école. Ur bɣiɣ ara ad xuṣṣen di llebsa, neɣ ad ilin wid ad yelsen axir-nsen, neɣ ad xuṣṣen akka di ttawilat n lakul. Et lorsque nous sommes arrivés comme ça sur Paris, j'ai dit, il faut que je prenne un travail. Imi nelḥeq à Paris, nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ. Comme il n'y avait pas beaucoup de gens dans l'église, de toute façon, j'avais le temps de travailler à côté. Imi ur nesɛi ara aṭas di tmezgida-nneɣ, lliɣ sɛiɣ aṭas n lweqt akka i wakken ad xedmeɣ. Et donc, je me rappelle de cette journée, c'était un lundi. Cfiɣ, yella d yiwen wass, yella d ass n tnayen. Lundi matin, on avait pris du temps avec mon épouse pour prier. Ass n tnayen ṣṣbeḥ, nesɛedda aṭas n lweqt di tẓallit nekk akked tmeṭṭut-iw. Pour démarrer ce travail, I wakken ad nebdu lxedma-nni, timezgida. Et donc l'après-midi, j'ai dit, bon, je prends le journal maintenant. Tameddit, nniɣ-as ad ddmeɣ aǧernan. Je vais chercher un travail. Ad nadiɣ ɣef lxedma. J'avais aucun diplôme, sinon d'être passé par l'école biblique. Lliɣ ur sɛiɣ ara idiplômen, lliɣ kan ɣriɣ kan akka ɣef wayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. Et en regardant les annonces de ce journal, Imi muqleɣ les annonces-nni, din anda i d-ssiwilen iḥwaǧen ixeddamen. Dieu me montre une annonce. Sidi Ṛebbi iwelleh-iyi ɣer yiwet n l'annonce. Un grand patron, il cherche un homme de confiance. Yella yiwen umɛellem yettnadi argaz akka n liman, n laman. Pour travailler à ses côtés. I wakken ad yexdem ɣer tama-s. Et Dieu me dit, cette place est pour toi. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yi-d amkan-agi-nni i kečč. Je regarde l'adresse. Muqleɣ ɣer tansa. À 3 heures de l'après-midi, je me présente à cette place. Ɣef 3 n tmeddit, ruḥeɣ ɣer lbiru-ines. Je sonne. Ɣer lluzin-ines, neɣ ṣuniɣ. Il y a un gars bien habillé en cravate et tout qui vient m'ouvrir. Yeffeɣ-d yiwen wergaz yelsa akustim, takravat et tout, yefteḥ-d tawwurt. Il me dit, vous voulez quoi ? Yenna-d, acu tebɣiḍ? Je lui dis, je viens pour l'annonce. Dɣa nniɣ-as, hedreɣ-as ɣef l'annonce-nni ɣriɣ deg lǧernan. Il me dit, monsieur, je vais vous donner un conseil. Dɣa yenna-yi-d, a Mass, ad k-nhuɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Si vous voulez trouver du travail, Ma yella tebɣiḍ ad tnadiḍ lxedma, c'est pas à 3 heures de l'après-midi qu'il vous faut venir. Mačči ɣef 3 n tmeddit ad d-truḥeḍ. Depuis 6 heures ce matin, on a des candidats qui se sont présentés. Si 6 n ṣṣbeḥ ɣur-neɣ aṭas i d-iruḥen. Plus de 40. Kter n 40. On en a déjà sélectionné cinq. Nella nextar-d, atan nextar-d yakan xemsa. Donc c'est fini maintenant. On n'a pas besoin de vous. Tura dayen, ruḥ, ur k-neḥwaǧ ara. Je dis, mais attends, le Seigneur m'a dit que cette place était pour moi. Dɣa nniɣ-as, arǧu. Sidi Ṛebbi yenna-yi-d belli amkan-agi-nni i nekk. J'ai dit, non, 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 je suis pas d'accord. Dɣa nniɣ, muqel argaz-nni, nniɣ-as, la, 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 ur k-wufqeɣ ara. Allez trouver le patron, s'il vous plaît. Dites-lui que je veux le rencontrer. Ruḥ in-as i umɛellem belli nekkini bɣiɣ ad t-id-mlileɣ. Et il me dit, mais je vous ai expliqué, c'est fini, c'est trop tard, c'est déjà réglé pour nous. Ifut lweqt, dayen, dayen, tefra, tfuk, dayen. J'ai dit, non, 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 c'est pas réglé. Nniɣ-as, xaṭi, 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 ur tefra ara. Cette place, elle est pour moi. Xaṭi, nekkini amkan-agi-nni i nekk. J'ai dit, s'il vous plaît, allez trouver le patron. Nniɣ-as, ma ulac uɣilif, ruḥ siwel-d i umɛellem. J'ai tellement insisté. Seg wakken i ṭṭfeɣ. Qu'au bout d'un moment, cet homme, il a dit, bon, Dɣa taswiɛt-nni, taswiɛt kan akka, argaz-nni yenna-yi-d, bon, atan ad ruḥeɣ. C'est vraiment pour vous faire plaisir. Atan i wakken kan ad k-sferḥeɣ. Alors, je l'ai vu partir dans le couloir. Walaɣ-t imi iruḥ iɛedda deg couloir. Arrivé au bout du couloir, il a toqué à une porte. Umbeɛd akka, ɣer taggara n couloir-nni, sṭebṭeb akka deg yiwet n tewwurt. J'ai entendu une grande voix qui disait, entrez ! Sliɣ-d yiwen n ṣṣut akkenni, kcem ! La voix du patron, quoi, hein. D ṣṣut n umɛellem, ha ? Il est resté 10 secondes dans le bureau. Yeqqim akka kra n 10 les secondes deg lbiru-ines. Puis il est revenu. Umbeɛd yuɣal-d. Il m'a dit, vous avez de la chance. Yenna-d, atan tesɛiḍ zzher. Il veut bien vous recevoir. Yebɣa ad k-yesteqbel. Ah, moi, je trouvais Dieu est bon, alléluia. Nekkini ar ɣur-i, nekkini, Illu-nneɣ yelha, alléluia. Je suis arrivé dans ce bureau, derrière un grand bureau, un homme, vraiment une soixantaine d'années, bien habillé, super costume, tout. Kecmeɣ ɣer lbiru-nni, ufiɣ-d yiwen wergaz akka, waḥed n 60 sna, yelsa costume, takravat et tout, yeǧhed akka, yeqqim. Il était dans une belle chaise de PDG, quoi. Yeqqim ɣef yiwen ukersi akka n umɛellem. Et moi, il me dit, asseyez-vous là sur un petit tabouret devant le bureau, quoi. Netta, nekkini, yenna-yi-d qqim akka sufella n uṭaburi akka dinna. Alors, il me dit, paraît que vous êtes un têtu, vous. Yenna-yi-d waqila keččini yeqqur uqerruy-ik. J'ai dit, non, je suis pas têtu. Xaṭi, nniɣ-as ur yeqqur ara uqerruy-iw. Mais je pense que cette place est pour moi. Mais nekkini ḥsiɣ, ẓriɣ belli amkan-agi inek. Il me dit, ah bon, pourquoi ? Yenna-yi-d, ah oui, amek ? Et puis, acuɣer ? Je lui dis la vérité, je lui dis, voilà, je suis pasteur, j'arrive sur Paris. Nekkini d ameksa n tmezgida, leḥqeɣ-d à Paris. Dès que je lui ai dit que j'étais pasteur, il m'a dit, ah, mais moi, vous savez, quand je passe devant un crucifix, je me signe toujours, hein. Dɣa akken kan s-nniɣ belli nekkini d ameksa n tmezgida, dɣa yenna-yi-d, ah, nekk akken kan leḥqeɣ zdat n tmezgida, ad waliɣ dɣa akka ṣṣalib, dɣa xeddmeɣ akkagi. Moi, je lui explique, je viens ouvrir une église sur Paris. Nekkini ssefhameɣ-as belli usiɣ-d ɣer Paris i wakken ad fetḥeɣ tamezgida, meɛna ḥwajeɣ lxedma. J'ai besoin d'un travail. Et Dieu m'a montré que cette place est pour moi. Dɣa Sidi Ṛebbi yessenɛet-iyi-d, yenna-yi-d belli amkan-agi inek. Cet homme était étonné. Mais yewhem. Il m'a dit, mais vous savez ce que vous voulez ? Yenna-yi-d, mais keččini teẓriḍ d acu tebɣiḍ? J'ai dit, oui, je crois. Nniɣ-as, d ṣṣeḥ, umneɣ. Il m'a dit, j'aime les hommes comme vous. Yenna-yi-d, ḥemmleɣ irgazen am kečč, imdanen am kečč. Vous pouvez commencer quand ? Yenna-yi-d, melmi tzemreḍ ad tebduḍ? J'ai dit, demain, si vous voulez. Nniɣ-as, ma tebɣiḍ azekka. Ok, demain, 6h30, ici. Yerbeḥ, azekka ɣef 6:30. Alléluia. Alléluia. Il a appelé le gars. Yessawel-d i uqeddac-is. Qui m'avait fait entrer, j'ai su après, c'était le comptable de la maison. I win akken yeskecmen, mbeɛd rriɣ-d s lexbar belli d netta i ixeddmen akk leḥsabat deg lluzin-nni. Il lui a dit, prenez les coordonnées de monsieur, il commence demain. Yenna-as, ddem akk isem-is, tansa-ines, atan ad yebdu azekka. Je crois que s'il avait été cardiaque, il tomberait raide, le pauvre. Argaz-nni, il est resté là. Lukan yesɛa aṭṭan n wul, tili yeɣli, imiren yemmut, yeqqim akken. Quand Dieu ouvre les portes, il ouvre les portes. Mi ara d-yefteḥ Sidi Ṛebbi tawwurt, ad tent-id-yefteḥ. Alléluia. Dieu nous bénit. Sidi Ṛebbi yettbarak-aɣ. Dieu nous bénit. Sidi Ṛebbi yettbarak-aɣ. Ce patron m'a dit, vous allez être en contact avec les plus grands cuisiniers des restaurants de Paris. Yenna-as, atan ad temliliḍ akked imɛellmen n restaurant akk yettwassnen di Paris. Ce sont des gens invivables. D imdanen i iweɛren mliḥ, ur tezmireḍ ara akk ad La plupart, ils ont tout sacrifié pour leur travail, pour leur cuisine. Irgazen-agi-ni akk aṭas seg-sen sebblen tudert-nsen, tiwaculin-nsen, i wakken ad sbedden restaurant-nsen. Il m'a dit, des fois, ils vont vous insulter au téléphone. Tikwal atan yezmer lḥal ad k-id-reggmen akka di tilifun. Parce qu'il y a un produit qui est pas exactement ce qu'ils voulaient. Axaṭer akka ciṭ kan akka, mais ur txedmeḍ ara akken bɣan. Moi, je lui ai dit, ne vous inquiétez pas, vous savez, quand on est pasteur, on est habitué à tout. Dɣa nniɣ-as, ur ttqelliq ara, mi ara nili d ameksa n tmezgida, akka nekkni newjed akk. C'est comme ça que j'ai gagné la confiance de toute une clientèle. Dɣa s wakagi i ttwesleɣ aṭas n lɣaci i yuɣalen tteklen fell-i. Il y avait un homme à ce moment-là qui était le responsable de la Servair. Je sais pas si vous savez, la Servair, c'est la compagnie à Paris qui prépare tous les plateaux repas pour les avions. Mlaleɣ-d amɛellem n yiwen n restaurant d ameqqran i ixeddmen, i yettwassnen mliḥ, mechuren, i yettheggin lmakla i la compagnie n Fransa, n les avions. C'est un super client, quoi. C'est déjà avec lui, déjà la maison tourne, quoi. Avec déjà ce client, la maison tourne. S wergaz-agi-nni i ileḥḥu restaurant-nni neɣ lluzin-agi, ma nezmer ad s-nsemmi. Mais cet économe, c'était un gars épouvantable. Lameɛna argaz-agi-nni qessiḥet mliḥ. Tout le monde avait peur de lui. Wid akk i ixeddmen yid-s akk ttaggaden-t. Mais au bout de 4 ou 5 jours que je l'ai eu au téléphone, Lameɛna mbeɛd 4 ayyam neɣ 5 ayyam, nekkini sɛuɣ-t deg tilifun. Il m'a dit, vous, vous me plaisez. Yenna-as, keččini tɛeǧbeḍ-iyi. Dorénavant, je veux avoir affaire qu'avec vous. Sya d asawen yid-k kan bɣiɣ ad hedreɣ. Alléluia. Alléluia. Alléluia, j'avais gagné mes galons dans l'entreprise. Nekkini rebḥeɣ-d amkan-iw deg lluzin-nni. Et quand j'ai voulu quitter l'entreprise, Mi d-yewweḍ wass anda bɣiɣ ad ffɣeɣ si lluzin-nni. Parce que le Seigneur nous appelait maintenant dans une étape à plein temps. Anda Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d d akken ad neḥbes i wakken ad nekcem di leqdic deg tmezgida s ṭul lweqt. Le patron m'a dit, pas question que tu partes. Amɛellem-nni yenna-d, awah, d lmuḥal ad teffɣeḍ. Pas question que tu partes. D lmuḥal ad teffɣeḍ. Qebleɣ ara. J'ai dit, je dois partir. Nniɣ-as, meɛna ilaq ad ruḥeɣ. Dieu me demande de partir. Meɛna atan Sidi Ṛebbi d netta i d-yennan ilaq ad ffɣeɣ, ad ruḥeɣ. Il m'a dit, non, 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 tu restes. Xaṭi, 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 ad teqqimeḍ. Tu quitteras pas cette place. Xaṭi, xaṭi, ur tetteffɣeḍ ara, ur tettaǧǧaḍ ara amkan-agi. Bon, je lui ai envoyé la lettre recommandée avec accusé de réception, comme on fait. Umbeɛd ceyyɛeɣ-as yiwet n tebrat akkenni n uṭixxer. Le jour où il a reçu cette lettre, Asmi akken i d-yeṭṭef tabrat-nni, il m'a appelé dans son bureau. Yessawel-iyi-d ɣer lbiru-ines. Et il m'a dit une chose que peut-être personne n'a entendue de sa vie. Yenna-d yiwet n lḥaǧa, yezmer lḥal ulac win i s-yeslan. Mais une chose que vous voudrez bien entendre. Mebla ccek ad tebɣum kenwi ad s-teslem dagi. Il m'a dit, bon, écoute, Yenna-d, yerbeḥ, ḥess-iyi-d. On va pas discuter petit salaire, tout, petite somme d'argent. Atan ur nettqeṣṣir, ur nhedder ara ɣef akka ciṭ iṣurdiyen-nneɣ. Il m'a dit, tu restes. Yenna-yi-d, ad teqqimeḍ. Et je te double ton salaire. Atan ad k-fkeɣ sin imuren n lexlaṣ-ik. C'était quelque chose de stupéfiant. D ayen i yessewhamen. Le diable m'a dit, tu vas pouvoir donner une bonne dîme, hein. Cciṭan yenna-yi-d, mi s wannect-agi ad tessewṣleḍ ad tmuddeḍ yiwen n leɛcur acki-t i Sidi Ṛebbi. Mais moi, je savais que Dieu me demandait de partir. Lameɛna nekkini zdaxel-iw ẓriɣ belli Sidi Ṛebbi yenna-yi-d ilaq ad ruḥeɣ. Dɣa ruḥeɣ. Et ce patron était fâché après moi. Mbeɛd amɛellem-nni yerfa fell-i. Mais Dieu nous fait prospérer comme ce que nous savons lui donner. Lameɛna Sidi Ṛebbi, mi ara s-naɣ awal, d netta i ɣ-isnernayen. Alléluia. Alléluia. Dieu a des plans. Sidi Ṛebbi yesɛa iɣawasen. Et je vous dis simplement Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ akka s sshala. Que si nous savons donner pour Dieu, Ma yella nessen nmudd i Sidi Ṛebbi. Et je ne parle pas encore seulement de donner de notre argent. Ur d-heddreɣ ara kan mi ara nmudd deg iṣurdiyen-nneɣ. Mais de donner de notre temps aussi, de donner de nos forces, de donner de nos capacités. Lameɛna ad nmudd si lewqat-nneɣ, ad nmudd si tezmert-nneɣ, ad nmudd s lǧehd-nneɣ. C'est un acte de foi. Wagini daɣen d aquddim, d asurif n liman. Et si tu oses faire ça, Meɛna ma yella tessewṣleḍ txedmeḍ annect-agi, Dieu ne t'abandonnera jamais. Werǧin ad k-yeǧǧ Sidi Ṛebbi. Moi, je crois qu'il y a trop de chrétiens qui passent à côté de la bénédiction de Dieu. Ur zeggel ara i lbaraka. Aṭas n imasiḥiyen i izegglen i lbaraka. Si Dieu te demande de donner ton petit goûter, donne ton petit goûter. Ma yella yessuter-ak-d Sidi Ṛebbi lmakla-inek, lguti-inek, mudd-it, ur ttcuḥḥ ara fell-as. Si Dieu te demande de donner le peu de farine et le peu d'huile qui te reste, donne-le pour Jésus. Ma yella Sidi Ṛebbi yessuter-d ad s-tmuddeḍ ciṭ-inek n uwren neɣ n zzit-ik, mudd-as-t i Sidi Ṛebbi. Et je te garantis que tu seras béni, et ta maison sera bénie, et ta famille sera bénie. Et ḥṣu belli keččini d twacult-ik ad ttubarken. Je te le garantis non pas parce que c'est ma parole, Mačči d nekkini ara k-yefken ṭṭmana-yini, mais parce que c'est Dieu qui le dit dans sa parole. Axaṭer d Sidi Ṛebbi i t-id-yennan deg wawal-is. Et juste pour terminer, I wakken ad kfuɣ. Parce qu'il faut être pratique. Axaṭer ilaq ad nɛeddi ɣer uṭebbeq. Je crois que le Seigneur nous amène à des décisions pratiques. Umneɣ belli Sidi Ṛebbi yettawi-yaɣ-d ɣer leqrarat anda ilaq ad nɛeddi ɣer lfeɛl, ɣer uṭebbeq. Tu as entendu cette parole ce matin. Tu as entendu cette parole. Tesliḍ i yimeslayen-agi. Et peut-être tu as vu qu'à certains égards, tu étais à côté de cette parole. Yezmer lḥal terriḍ s lexber anda tɛeddaḍ akkin, tzeggleḍ i wayen akka i d-yenna Sidi Ṛebbi. Dieu ne te condamne pas. Meɛna ḥṣu belli Sidi Ṛebbi ur k-itezzem ara. Mais simplement, il te dit quelque chose. Lameɛna tella lḥaǧa i yebɣa ad k-tt-id-yini. Mets-toi en ordre avec ma parole. Err-d iman-ik ɣer wawal-iw. Ose avoir cette foi qui donne. Sɛu liman-agi i yettmuddun. Prends cet engagement maintenant. Ddem leqsed-agi ass-a. De dire à partir d'aujourd'hui. Wa tiniḍ, atan sya d asawen. Si tu ne le fais pas encore, Ma yella urɛad i t-texdimeḍ. Dis à partir d'aujourd'hui, Ini belli sya d asawen. Je serai quelqu'un qui donne par la foi. Ad uɣaleɣ d win ara yettmuddun s liman. Et je sais que tu verras la bénédiction de Dieu. Ẓriɣ belli ad twaliḍ lbaraka n Sidi Ṛebbi. Vous savez, souvent quand les gens viennent au Seigneur, Ẓran belli s umata imdanen mi ara amnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Moi, je sais pas ici, mais en tout cas chez moi, Ur ẓriɣ ara ma yella akkagi i leḥḥun lumuṛ dagi, lameɛna xersum ɣer ɣur-neɣ. La plupart du temps, c'est des gens qui sont dans la difficulté. S umata, aṭas n lewqat, wid i yettamnen s Yasuɛ Lmasiḥ d wid i yettidiren tiswiɛin iweɛren. C'est des fois des familles qui ont des dettes. Aṭas n tikkal d tiwaculin i yesɛan akridi. Qui ont des tas de problèmes même financiers. I yesɛun iɣeblan deg iṣurdiyen-nsen. Mais je vais vous dire une chose. Lameɛna, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. C'est qu'à partir du moment où ils mettent en pratique ce principe de foi, Lameɛna, akken kan ara fehmen, ad bdun ad ṭebbqen amenzay-agi n liman, Dieu les bénit. Sidi Ṛebbi yettbarak-iten. Et vous ne pouvez pas savoir la joie que j'ai des fois le dimanche quand j'arrive au culte. Ur tezmirem ara ad txeylem lferḥ i seɛɛuɣ ass n lḥedd ṣṣbeḥ deg unejmuɛ. Et je vois toutes ces voitures garées, des familles qui arrivent pour louer Jésus. Mi ara waliɣ tikeryas n twaculin-agi-nni ḥebsent akkagi, ttruḥent-d i wakken ad ḥemdent Sidi Ṛebbi. Mi ara ttmuquleɣ qqareɣ. Je me dis dans quelle situation ils étaient il y a 10 ans, 15 ans en arrière. Ttmaktayeɣ-d, qqareɣ-asen amek i llan 10 snin akka ɣer deffir. Certains, c'étaient des misérables qui habitaient des taudis invivables. Llan kra ttidiren akka deg iɛecciwen, deg iqiḍunen, deg teswiɛin iweɛren. D'autres, des jeunes qui partaient sur le mauvais chemin de la drogue ou de la violence. Llan kra d ilemẓiyen, yeččan-ten lehyuf, yečča-ten teqseḥ. Et aujourd'hui, je les vois arriver dans la maison de Dieu. Ih, tura ttwaliɣ-ten leḥqen-d, keččmen-d s axxam n Sidi Ṛebbi. Avec leurs femmes, leurs enfants. S tilawin-nsen akked dderya-nsen. Avec des sourires sur les lèvres. S ucmumeḥ deg yimawen-nsen. Et je me dis, Dieu est bon. Qqareɣ-as Ameɣlal, Illu-nneɣ yelha. Dieu est bon. Illu-nneɣ yelha. Quand nous avançons par la foi selon la parole, Mi ara nelḥu s liman ɛla ḥsab n wawal-is, nous voyons des grandes choses. Ad nettwali lumuṛ meqqren. Alléluia. Oh, tuklaleḍ leḥmadi-nneɣ, a Sidi. Tuklaleḍ ccekran-nneɣ a Sidi. Oh, tuklaleḍ leɛbadi-nneɣ a Sidi. Oh, ak-nehdu leḥmadi taṣebḥit-agi. Ccan d lɛaz i lebda a Sidi. Tuklaleḍ leḥmadi. Alléluia. Oh, tuklaleḍ leḥmadi. Tuklaleḍ a Sidi, tuklaleḍ, tuklaleḍ. Tuklaleḍ a Sidi. Tuklaleḍ leḥmadi, lɛaz d ccan i lebda. Teččuṛ tmellalt-ik igenwan, tazmert-ik d tin meqqren, ay Yasuɛ zdat-k ad nesseǧǧed. Tuklaleḍ leḥmadi, lɛaz d ccan i lebda. Teččuṛ tmellalt-ik igenwan, tazmert-ik d tin meqqren, ay Yasuɛ zdat-k ad nesseǧǧed. Tazmert-ik d tin meqqren, ay Yasuɛ zdat-k ad nesseǧǧed. S ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w i ifassen-iw ar ɣur-k. S ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w i ifassen-iw ar ɣur-k. Ad cnuɣ, ad k-ḥemdeɣ ay amsellek. Ad cnuɣ, ad k-ḥemdeɣ ay amsellek. Isem-ik, isem-ik yekka-d nnig yismawen, sennig lqaɛa d igenwan. Yal insan yeched yes-k, lǧil zdat-k ad teknu, imi d kečč i d Illu. Isem-ik, isem-ik yekka-d nnig yismawen, sennig lqaɛa d igenwan. Yal insan yeched yes-k, lǧil zdat-k ad teknu, imi d kečč i d Illu. Yal tagecrirt, yal tagecrirt zdat-k ad teknu, imi d kečč i d Illu. S ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w i ifassen-iw ar ɣur-k. Ad k-ɛebdeɣ s ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w i ifassen-iw ar ɣur-k. Ad cnuɣ, ad k-ḥemdeɣ ay amsellek. Ad cnuɣ, ad k-ḥemdeɣ ay amsellek. Tuklaleḍ leḥmadi, lɛaz d ccan i lebda. Teččuṛ tmellalt-ik igenwan, tazmert-ik d tin meqqren, ay Yasuɛ zdat-k ad nesseǧǧed. Tuklaleḍ leḥmadi, lɛaz d ccan i lebda. Teččuṛ tmellalt-ik igenwan, tazmert-ik d tin meqqren, ay Yasuɛ zdat-k ad nesseǧǧed. Tazmert-ik zeddiget d timeqqrant, ay Yasuɛ zdat-k ad sejdeɣ. Yak ɛebdeɣ s ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w, ifassen-iw ahan ɣur-k. Yak ɛebdeɣ s ṛṛuḥ d tidet, tamuɣli-w, ifassen-iw ahan ɣur-k. Ad cnuɣ, ad ḥemdeɣ ay amsellek. Ad cnuɣ, ad ḥemdeɣ ay amsellek. Isem-ik yekka nnig yismawen, sennig lqaɛa d igenwan. Yal insan icehhed yes-m, yal lqecc zdat-k ad tecnu, imi d keččini ay d Illu. Isem-ik yekka nnig yismawen, sennig lqaɛa d igenwan. Yal insan icehhed yes-m, yal lqecc zdat-k ad tecnu, imi d keččini ay d Illu. Yal tagecrirt, yal tagecrirt zdat-k ad tecnu.